Tere taas, kes elasid kaasa meie jaanipäeva kalendrile, siis neile on see koht tuttav. Kui ei ole tuttav, siis vaata terasemt see jaanipäeva kalendrit. Väga hea sari. Hetkel oleme siis kosmoseussi seljas. Kosmoseuss ise asub kosmose ääre taga, kuigi tegelikult võib ta olla ükskõik kus. Teadlastele ei ole hetkel kosmoseussi tekkimise seaduspärasused mõistetavad vedased, mida siit leidsime. Siin on ka palju väikseid kosmoseussikesi. Energiad on väga tugevad. Kosmoseussikeste abil, keda hetkel käes hoiame, kavatseme minna läbi portaali. Mõte on pöörane, ent mis teha? Teaduse tegemine on juba selline. Enamus haritud inimesi teavad tänapäeval kolme dimensiooni olemasolust. Teatud ringkondades on juttu olnud neljandast dimensioonist. Füüsikateoreetik Michio Kaku on aga välja käinud mõtte, et dimensioone võib olla isegi 11. 11 on hea pakkumine, aga minu meelest on seda vähe, liiga vähe. Milleks seada endale piiranguid? Minu arvates võib dimensioone olla sadu, võib olla tuhandeid. Kujutle maailmakõiksust, kus on lõpmatu arv dimensioone. Hakkab looma. Tuleb mõelda raamidest väljapoole. Selleks, et raamidest väljapoole mõelda, tuleb minna läbi portaali. Lihtne. Kui teadlaste arvutused paika peavad, õnnestub meil kosmoseussikeste abil kauks siirduda linnude teise otsa, kus galaktika eluks kõlbulikus piirkonnas ootab meid eeldatavasti uus maataoline planeet. Tundub, et saime hakkama. Esimene asi, mida märkame, on tihe lumesadu, mis tähendab, et planeedil leidub külmunud olekus vett. Ja see on hea uudis. Võime jääda siia pikemalt peatuma. Atmosfäär on olemas. Gravitatsiooni kohta ei oska midagi arvata sel põhjusel, et kosmose ussikeste läheduses normaalsele tavainimesele tuttavad füüsikaseadused ei kehti. Sellepärast saame hõljuda. Mis on selle planeedi kohta teada? Siin lausa kubiseb kosmose ussidest. Siin on märgata mingit uitajat meenutavat eluvormi. Esmase vaatluse põhjal suudab ta ilma nähtavate abivahenditeta kauks siirduda. Tehnoloogia, mida tuleks uurida. Kui palju sellel uitaja taolisel olendil mõistust peas on, ei oska hetkel öelda. Sealt me siis tulime läbi. Ja siin ootab meid veel üks tore kosmoseussike. Tal on seljas aardekirst. Ilmselt on meile siin esmane varustus valmis pandud. Uurime asja. Nende asjadega tuleb siis hakkama saada vähemalt esialgu. Nahk tagi, kvant kurk, kitses arv, muinas vaas. Ja nahk tossud. Loomulikult nahk tagi ja tossud aitavad külma vastu.
muutele asjadele tuleb läheneda loominguliselt. Tagia tossud istuvad muuseas nagu valatult. Suur tänu kosmosekussikesele. Nagu näha, kõikjal on lumi. Eemal on näha jääteravike. Oleme sattunud talveplaneedile, kus temperatuur on pidevalt alla nulli. Seda Celsiuse järgi. Kilpkonna kilbi võtame ära. Õhk on täiesti hingatav. Mingeid kõrvalmõjusid ei ole. Ja sellega võime oma jõulukalendri avatuks kuulutada. Jätkame planeedi uurimist. Laskume pikki mäenõlva alla. Siin on taas mingid tegelased. Üritame nendega kontakti mitte luua, sest meil on teine eesmärk. Nimelt kuskil läheduses asub intensiivne raadiolainete allikas. Ja eemalt paistabki üks väga suure energiaga puu. Üritame selgeks teha, millega tegu. Visuaalsel maatlusel koosneb puu väga tihedast ainest. Meile tuntud päikesesüsteemis küll midagi sellist teadolevalt ei ole. Ukse kaudu saame ilmselt sisse. Ja siin on terve süsteem, kuidas üles ja alla saada. Loodetavasti saame seda tehnoloogiat kuskil oma maailmas kasutada. Ja nii palju kosmosevõsse ei ole mina varem ühes kohas näinud. Seega tuleb teadlastel kasutusele võtta mõiste ussipesa. Ussipesa on käesolevaga määratletud kui kosmosevõsside dimensioonide vaheline tugikoht. Loodetavasti on kõik arusaadav. Sildil on kirjas mis. Number 1. Kõik on õige. Meie tehtud vaatlused näitavad, et ussipesa on puutaoline väga tihedast ainest. Spetsiaalselt selleks ette nähtud pesa, kus elavad kosmoseussid. Ja üks upitab siin üle ääre. Kosmoseussid ise aga koosnevad puhtast energiast. Nüüd on kõik selge. Sellepärast siis ongi siin võnked väga tugevad. Ja kui keegi ehk märkas, siis suur kosmoseuss isiklikult on ka kohale tulnud. Ja mis veel hämmastavam, tegime ussipesale ultraviolett kiirguse spektraalanalüüsi. Selgus, et ussipesa on natuke vanem kui universum. Kujutate ette? Te võite sellega mitte nõus olla, aga mida teha? Teadus on teadus. Usalda teadust. Meie tegeleme siis veel vähe vaatlustega.
Niin siis kosmoseussidega on dimensioonide vaheline kontakt loodud. Vaatlustulemuste kinnituseks asetame maha muinasvaasi. Muinasvaasi paneme kvantkurgi, mis tähendab, esimene ülesanne on täidetud. Selline oli jõulukalendri esimene osa. Ei muud kui homme jälle ja nägemiseni.